Hello, xin chào các bạn. Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg, tam sim hnub no kuv rov qab los nrog peb sib txuas lus xaus YouTube na yom. Los vim kuv yuav muab ib lub rooj siv twm hu nkauj rau kuv cov phooj ywg nyob txhua leej txhua qhov lub teb chaws na. Qhov no yog ib zaj nkauj Hmoob muaj lub npe hais tias Tsis Zoo Li Kuv Xav. Zaj nkauj Hmoob no kuv nyuam qhuav muab rov qab los mus ua raj taub tshiab tshiab lawm. Kuv cov viv ncaus, kuv cov phooj ywg, nej leej twg nyiam hu nkauj, nej xav siv twm hu nkauj hnub no, kuv yuav qhib siv twm hu nkauj saum kuv tus YouTube. Nej siv twm hu nkauj saum kuv tus YouTube no ces muaj plaub, tus twg yog tus yeej, tus twg yog tus yeej ces los 200 dollar thiab los siv kuv cov tshuaj mos mos ib xyoos rab nqi pheej yig na yom. Nej leej twg yuav paub txog hais tias zaj nkauj no siv twm hu li cas, yuav hu nyob li cas kom thiaj yog tus los teev yeej thiab los hais tias paub hais tias yog yeej los puas tsawg na yom. Tus yeej thib ib yog 200, tus ntawd yog tus yeej thib ib na, 200 dollar thiab los siv cov tshuaj mos mos ua kom yus ntsej muag zoo kaj, ces los rab nqi pheej yig kawg tau ib xyoos na yom. Tus thib ob yog tus yeej thib ob, ces los 150 dollar thiab. Tus thib peb ces los 100 dollar. Tus thib plaub ces muaj ob tug, ib tug 50 dollar li na yom. Ces nej leej twg tsis tau paub, tsis tau paub, tsis tau paub zoo txog txoj kev siv twm hu nkauj ntawm no no yom, ces nej yuav noog rov qab nej cov nej comment rau kuv qhov YouTube na. Thiab thaum twg li nej ua la movie tias, nej thaib la movie thooj kuv zaj nkauj es kuv sau ntawm no yog ib, kuv zaj nkauj no yog tias yog tham txog ib txwg hluas nkauj hluas nraug nyiam tshaj plaws mas nws tsis los sis yuav ne yom. Ok, ces nej leej twg nej ua los tawm thiab ntuas tiav tau nkag yog tau kuv zaj nkauj no no, ces kuv yuav lees nej cov movie tau hnub 23 hli 7. Kuv yuav txais lees nej cov movie tau lub 23 hli 7 na. Txog lub 30 hli 9 na yom, 30 hli 9 2021, ces yog lub sij no lub sij kuv kaw lawm na, kuv kaw lawm kuv tsis lees nej cov movie lawm na yom. Ces nej leej twg nyiam hu nkauj, xav hu nkauj, vim nyiam muaj muaj kab mob ces mus ua tsi tsis los na yom. Ces nej xav hnov thiab cov nkauj no, zaj nkauj no yog zaj nkauj kuv muab coj los mus khaws ua raj taub tshiab lawm na yom. Kuv yuav tawm ntawv tau zaj nkauj ntawd, tab sis zaj nkauj ntawd kuv hu tau no kuv tus YouTube lawm, muaj lub npe hais tias Tsis Zoo Li Kuv Xav li na. Kuv yuav hu ib me me yau yau rau nej mloog na.